Suzdal je ruski grad u Vladimirskoj oblasti. Udaljen je 220 km severa-istočne od Moskve. Od Vladimira je udaljen oko 20 km. Ovaj grad pripada Zlatnom prstenu Rusiji. U Suzdalju živi oko 10.000 stanovnika. To je jedan od najstarijih ruskih gradova. Prvi put se pominje 1024. godine. Ali smatra se da utvrđenje na ovom mjestu je bilo još u 9. veku. Spase Jefremijev manastir. Osnovan je 1352. godine. Ima veliku tvrđavu. Pokrovski manastir. Izgrađen je 1364. godine. Suzdal je veoma lepi grad. Ima dosta starih značajnih znamenitosti. Puno zgrada u Suzdalju ima pravu staru rusku arhitekturu. U Suzdalju vi osjetite pravu Rusiju. Ovdje lepo možete da upoznate pravu rusku kulturu i tradiciju. Posebno ako u gradu bit će veliki i stari ruski praznik. Muzej drvene umjetnosti. Ovdje možete da vidite stare ruske drvene zgrade 18. i 19. veka. U Suzdalj može stići samo autobusom. Od Moskve autobus ide oko 4 sata, od Vladimira autobus ide oko 40 minuta. Dobro došli u stari ruski grad Suzdalj.